uḥric amezwaru belli taceqquft i yura Ɛellalu, umi isemma Ǧeḥḥa, ilɛeb-itt di la salle Le Kursaal di Bab Lwad, ass n 12 avril 1926. U nenna-d belli ass-nni d ass wasmi i ilul umezgun di Lezzayer. Wagi, ɛla ḥsab n Becterzi akked akk imusnawen i iheddren ɣef umezgun. Mačči d ayen kan, imi Becterzi, di tektabt-ines Mémoire, iqqar belli taceqquft-agi n Ǧeḥḥa tcaɛ bezzaf gar lɣaci, imi 5 wagguren seg wasmi i tleɛɛeb di la salle Le Kursaal di Bab Lwad, mazal heddren fell-as di Lezzayer tamaneɣt. Ayen yeǧǧan taceqquft-agi n Ǧeḥḥa ad tesɛu annect-nni yakk n succès, di tazwara tutlayt s wacu i turar, imi Ɛellalu yessexdem deg-s taɛrabt tazzayrit i fehmen akk lɛamma. Tis snat, d akken Ɛellalu yessexdem di tceqquft-ines taḍsa, d ayen i yeǧǧan Izzayriyen n lawan-nni i yettɛicin iɣeblan akked lmizirya ad ḥemmlen taceqquft-ines. Imi taceqquft n Ǧeḥḥa d taceqquft tamezwarut i imerkan talalit n umezgun di Lezzayer, ad d-nfek kra n lweqt i wakken ad nehder fell-as. Yeqqar Ɛellalu belli tikti i wakken ad yekteb taceqquft-agi-ines yugem-itt-id si tmacahut n lqern wis 13 umi qqaren Le Vilain Mire. Tḥekku-d tceqquft n Ǧeḥḥa ɣef yiwet n tmurt iḥkem-itt sselṭan i yesɛan mmi-s yehlek u yenṭer bezzaf. S kra n ṭṭbib i yellan d leqṣer, yeɛreḍ i wakken ad t-yesseḥlu, lameɛna mebla lfayda. Ihi sselṭan yenna i iqeddacen-is: "Ruḥet, nadit, ɛeddit, ḥewset di tmurt, ahat ad tafem wi izemren ad idawi mmi." Ɛeddan iqeddacen n sselṭan, la ttnadin di tmurt u ttberriḥen, ad walin wi izemren ad yesseḥlu mmi-s n sselṭan. Taqsiṭ-nni tḥekku belli tameṭṭut n Ǧeḥḥa tenna-yasen i iqeddacen n sselṭan belli argaz-is yezmer ad yesseḥlu mmi-s n sselṭan, belli argaz-is d ṭṭbib ameqqran, lameɛna daɣen d afenyan ameqqran daɣen. Ihi, i wakken-nni ad ḥettmen fell-as ad iddu yid-sen ɣer leqṣer i wakken ad yesseḥlu mmi-s n sselṭan, ilaq ad t-wten i wakken-nni ad iddu yid-sen. Ihi, iqeddacen n sselṭan nudan ɣef Ǧeḥḥa. Asmi t-ufan, nnan-as: "Arwaḥ ad tedduḍ yid-neɣ i wakken ad s-d-tawiḍ mmi-s n sselṭan." Asmi Ǧeḥḥa yenna-yasen: "Nekkini mačči d ṭṭbib", refɛen s tiɣrit armi d asen-yenna: "Ih, ad dduɣ yid-wen." Ihi atan wwin-t ɣer leqṣer. Ihi taceqquft tekfa asmi Ǧeḥḥa s lḥila yewweḍ i wakken-nni ad yesseḥlu mmi-s n sselṭan. Yerna Ɛellalu yenna-d di tektabt-is L'Aurore du théâtre algérien: "Stimulé par cet éclatant succès, j'ai poursuivi avec une autre pièce, Le Mariage de Bouakli, comédie en trois actes et cinq tableaux, présentée au Kursaal le 26 octobre 1926." Taceqquft n Ǧeḥḥa i ifazen aṭas u iɛeǧben aṭas imferrǧen, teǧǧa Ɛellalu ad yernu ar zdat u ad yekteb taceqquft nniḍen tis snat umi isemma Zzwaǧ Buɛeqli, i yelɛeb dɣa aseggas-nni kan, ass n 26 octobre 1926, di Lkurṣal, di Lezzayer Tamaneɣt. Tḥekku tceqquft-agi n Zzwaǧ Buɛeqlin ɣef yiwen umɣar d amerkanti u yerna d aɛezri neɣ célibataire. Ixeddem ar ɣur-s yiwen uqeddac umi qqaren Mqidec. Ihi yiwwas, werran-as-d i umɣar-agi yiwet n tteswira n yiwet teqcict. Ihi taqcict-nni teɛǧeb amɣar-nni. Ɣef wayagi, Buɛeqli neɣ amɣar-nni iɛewwel i wakken ad izweǧ yid-s. Ihi tettkemmil tceqquft. Tettwerri-d Buɛeqlin yezweǧ akked yiwet teqcict. Taqcict-agi i yeɣleb s 40 sna. Taceqquft-agi isebgen-d deg-s Ɛellalu iɣeblan d wurfan i yufa umɣar mi ara yezweǧ d teqcict. Di tceqquft-agi, Ɛellalu yessexdem taɛrabt tazzayrit akked taḍsa, am akken i yexdem asmi yessuli taceqquft n Ǧeḥḥa. Ass-nni n 26 octobre 1926, d ass amezwaru anda i yuli Racid Qsenṭini i wakken ad ilɛeb sur scène. Ass-nni yelɛeb ddur n Mqidec, d ddur i t-iwalmen aṭas, imi Mqidec d lpersonnage i yesseḍsayen di tceqquft-agi. Zzwaǧ n Buɛeqli teɛǧeb aṭas imferǧen di Lezzayer. Mkul ma tɛeddi di tzeqqa, ama di Lezzayer tamaneɣt, ama di Blida, ama di Lemdeyya, ama daɣen anda nniḍen, ddeqs n lɣaci i yettruḥun i wakken ad tferǧen. Syenna iɛedda Ɛellalu, yura taceqquft-is tis tlata, umi isemma Abu Lḥasan, i d-yugem si tmacahut Le Dormeur éveillé, i d-yekkan si tmucuha n Alef u yiḍ u yiḍ neɣ Les Mille et une nuits. Taceqquft-agi ilɛeb-itt ass n 23 mars 1927 di l'Opéra d'Alger. Tura qqaren-as le TNA neɣ le Théâtre National Algérien. Yettekka deg-s Ɛellalu i ileɛben le rôle n Abu Lḥasan. Ma d Ḥamid Bucama yelɛeb le rôle n Harun Racid. Brahim Deḥmun yelɛeb le rôle n Madame Tamani, yemma-s n Abu Lḥasan. Racid Qsenṭini yelɛeb sin n les rôles, yiwen d lǧar n Abu Lḥasan, ma d wayeḍ d tamɣart yettrebbin mmi-s n tmeṭṭut n lxalifa. Ma d Ǧellul yelɛeb lǧar wis sin n Abu Lḥasan. Abu Lḥasan d taceqquft i ifazen aṭas, imi ula d imesǧernanen iṛumyen lawan-nni hedren fell-as, u hedren daɣen ɣef Ɛellalu neɣ Ḥamid Bucama neɣ Brahim Deḥmun neɣ les comédiens nniḍen, u cekkren-ten-id u nnan-d belli sɛeddan mliḥ les rôles-nsen. U daɣen hedren-d, nnan-d belli lɣaci neɣ imferǧen di Lezzayer tamaneɣt teɛjeb-iten mliḥ tceqquft-agi. Taceqquft-agi thedder ɣef yiwen urgaz i iwerten lmal sɣur baba-s. Ihi, argaz-agi, neɣ Abu Lḥasan, iṣerref idrimen-is ɣef leḥbab-is, u isɛedday uḍan-is yid-sen ad swen, u ad ččen. Armi d asmi i s-kfan idrimen. Ihi, ass-nni kan, leḥbab-is rewlen fell-as. Tettkemmil tceqquft, twara-d yiwwas Harun Racid, yesteɛmel iman-is d akumirsu ameqqran, iɛedda-d si temdint-nni anda i yezdeɣ Abu Lḥasan. Ihi, ass-nni kan, Abu Lḥasan iɛreḍ-it i wakken ad yečč imensi yid-s. Nitni ad setten imensi u ad ttqeṣṣiren. Ihi, Abu Lḥasan yenna-yas i unebgi-ines, yenna-yas: "Lukan yiwwas kan ad uɣaleɣ nekk d lxalifa, ad ɛaqbeɣ akk imesbaṭliyen n temdint-agi." Tḥekku tceqquft u teqqar-d belli lwazir Ǧaɛfar yerra-yas la poudre di ccrab n Abu Lḥasan u yessegn-it. Wwin-t ɣer leqṣer, u rran-t deg umeṭreḥ n Harun Racid di texxamt-ines. U yenna-yasen Harun Racid i iqeddacen-is belli ilaq ad ḥesben Abu Lḥasan netta i d lxalifa, u ilaq ad s-xedmen amek i s-xedmen i netta. Tekfu tmacahut asmi Harun Racid izewweǧ-as i Abu Lḥasan yiwet si tlawin-is, u tekfa tceqquft s lḥefla n lmusiqa. Si Alef n yiḍ u yiḍ neɣ Mille et une nuits i d-issufeɣ Ɛellalu taceqquft-is tis rebɛa, umi isemma Le Pêcheur et le Génie. Yelɛeb deg-s Ɛellalu d Le Pêcheur, yelɛeb deg-s daɣen Brahim Deḥmun, deux rôles, yiwen di le premier acte, la sorcière, deuxième rôle, le génie, jusqu'à la fin. Mḥiddin Becterzi yelɛeb le rôle le prince Xirzi, Abdelhamid Belhadj ilɛeb l'ancien corsaire, Aziz ilɛeb le grand vizir, Abdi ilɛeb le rôle du sultan, et mademoiselle Ghazala, la princesse Sett El Bouton. Le pêcheur et le génie, d taceqquft am tceqqufin timezwura. Yessexdem deg-s Ɛellalu taḍsa, u daɣen ilɛeb-itt s taɛrabt n Lezzayer. Taceqquft-agi tḥekku ɣef le prince Xir Zzin i yebɣan ɣef imeddukal-is Aṣeggad akked le corsaire ad ruḥen ad ttselliken Bedr Lbudur, yelli-s n sselṭan i yuker cciṭan. Aṣeggad, ddur i yelɛeb Ɛellalu, yessexdem deg-s lḥila i wakken ad d-isellek Bedr Lbudur seg ifassen n cciṭan. Di taggara n tceqquft, Xir Zzin yezweǧ akked Bedr Lbudur u xedmen tameɣra d tameqqrant. Ass n 25 février 1930, l'association El Moughribiya texdem un grand spectacle varié di la salle l'Alhambra i d-yusan di la rue d'Isly. Di spectacle-agi-ines tella lɣenya, lmusiqa, ccḍeḥ akked le théâtre. Ass-nni dɣa i yelɛeb Ɛellalu di tzeqqa n l'Alhambra taceqquft-is tis xemsa, umi isemma Ɛenṭer Leḥcayci. Taceqquft-agi tettwerri-d yiwen ukuwafur neɣ un barbier yettkeyyifen lkif. D aya i t-yerran yettimajini des aventures, am akken d netta i d Don Quichotte neɣ d netta i d Ɛenṭer bnu Ceddad asmi i yeḍleb afus n yelli-s n ɛemmi-s Ɛebla. Ɛellalu d netta i imetlen ddur n Ɛenṭer. Ma tameddakelt n Ɛenṭer di tceqquft-agi, qqaren-as Mademoiselle Farida Zubayda. Yeqqar-d Monsieur André Sarrouy, am tǧernan afransis, di la revue d'Afrique du Nord, Antar que nous proposait l'auteur algérois, Monsieur Allalou, est assez significatif. L'odyssée héroïco-comique du pauvre barbier, qu'une similitude de nom et le hachisch conduisent dans le plus étrange des aventures, est véritablement impressionnante dans sa simplicité. Monsieur Allalou interprète lui-même son œuvre avec allant réalisme et humour, bien secondé par sa compagnie parfaite en tout point. Di 1931, Ɛellalu yura snat tceqqufin i yelɛeb di l'Opéra d'Alger. Tamezwarut, yelɛeb-itt le 6 avril 1931, u isemma-yas Khalifa, le pêcheur de Bagdad, une comédie lyrique en cinq actes. Tis snat, yelɛeb-itt le 5 mai 1931, isemma-yas Le Barbier de Grenade, une comédie en trois actes et quatre tableaux. Yekteb yiwen umesǧernan afransisi di l'Écho d'Alger, ihedder ɣef la pièce théâtrale Khalifa, le pêcheur de Bagdad, yenna-d: C'est un conte des mille et une nuits en cinq actes, grand fou rire et un grand spectacle du grand comique Allalou. Asmi kfan leɛben taceqquft Le Barbier de Grenade, ass n 5 mai 1931, rnan kan kra n wussan, Ɛellalu yehlek. Ihi yuḍen, yeṭṭef ameṭreḥ azal n waggur kamel. Asmi yeḥla, yuɣal ar lxedma-ines di la Société des tramways algériens, u dinna ssextaren-t gar ad yexdem amezgun neɣ ad ikemmel lxedma-ines di la société. Ihi, Ɛellalu yeqqar-d: Asmi i yewweḍ lḥal ad xtireɣ gar ad qqimeɣ di la société neɣ ad kemmleɣ amezgun, xtareɣ ad kemmleɣ lxedma-inu di la société, u ǧǧiɣ amezgun, ɛla xaṭer amezgun ur yesseččay ara bab-is. Ihi i yeḥbes Ɛellalu Amezgun deg useggas n 1932. Qqaren-d dakken Ɛellalu icerreg akk tiwriqin anda i yekteb ticeqqufin-is, imi yewḥec ad t-id-tesmektit f umezgun, u ad t-ǧǧen ad d-yuɣal ar ɣur-s, d aya daɣen ara t-yerren ad yexṣer lxedma-ines di la société. Ɛellalu yekteb sebɛa tceqqufin umezgun s taɛrabt n Lezzayer, yessexdem di yal yiwet deg-sent taḍsa, i wakken ad d-ibeggen lumuṛ d iɣeblan i ttɛicin Izzayriyen lawan-nni. Ticeqqufin-is akk ɛeǧbent imferǧen n Lezzayer. Kul mi ara yelɛeb di tzeqqiwin, ttaččarent s lɣaci, ama di le Kursaal, ama di l'Alhambra, ama di l'Opéra d'Alger, ama di Blida, ama di Mdiya, ama di Wehran neɣ di Qsenṭina, anda i iruḥ Ɛellalu, anda i yelɛeb, yettili lɣaci s waṭas. D aya i yerran imusnawen ad ḥesben Ɛellalu d netta i d ssebba n tlalit n umezgun di Lezzayer. Ɛellalu yekteb yiwet tektabt umi isemma L'Aurore du théâtre algérien, neɣ Tafejrit n umezgun azzayri, i d-issufeɣ deg useggas n 1982. D taktabt i d-issufeɣ daɣen i tikkelt nniḍen aɣlif n yidles deg useggas n 2011. Di tektabt-agi ihedder-d Ɛellalu ɣef umezgun di lawan-nni n 1926 armi d 1932. Sellali Ɛli, neɣ Ɛellalu, neɣ Ɛellal, i wid i t-iqerben, yewweḍ leɛfu Rebbi ass n 20 février 1992, di leɛmer-is 90 sna. Yettwanṭel di tmeqbert n Lqeṭṭar i d-yusan di Lezzayer tamaneɣt.